Et salut à tous, c'est Loul 5100 et c'est toujours la 14e journée pour moi sur cette île. Regardez ça, ma muraille est terminée, je commence enfin à être dans quelque chose de sécure. Je vais rajouter des pièges aux alentours aussi. Mais la priorité, c'est que je récupère du matos, des chiffons, des bouteilles d'alcool et tout ça, ça se trouve dans la forêt. Je vais peut-être retourner vers l'avion même pour remplir mes stocks. Ça me permettra de me faire une grotte plus tard, mais là je suis pas prêt. Et j'ai récupéré des feuilles. Il n'y a pas un truc là qui marchait il y a 2 secondes. Mais c'était magnifique! Oh la vache! Oh la pougnette! Oh ouais, je me lance des fleurs, ouais, des bouquets de fleurs, tu vois. Oh ouais, c'était trop beau. Oh, comment je suis content! Il reste un tronc, quoi. T'y crois, il reste un tronc que je peux pas ranger. Mais pour la peine, je vais couper les autres arbres. Voilà. Bon, ben, on va essayer ça. Pas que je la loupe, hein. Saleté. Il y a un lapin à côté en plus. Allez, je vais essayer de me faire le lapin, hein. Oh, le lapin, je l'ai eu en pleine course. Mortel. Oh, c'est beau ça. You. Non, on s'en fout de ça. Jette-moi ça. Mais non, j'ai dit jette-moi ça. Ça colle, c'est dégueulasse. C'est plein de sang. Ah, putain. Ça arrive souvent par là, j'ai quoi? J'ai direct construire un piège, moi, dans le coin. Ouais, je vais fabriquer un piège. Ça, c'est bon. Ça, c'est bon. J'en pose un autre par là aussi. Tant qu'à faire. Ok. Maintenant qu'on a construit ça, on peut récupérer les rondins qu'il y a là. C'est un écureuil, c'est un écureuil. Faut que je me baisse, faut que je me baisse. Oh putain. Il me fonce dessus ce con. Oh putain, il m'a vu. Je vais l'avoir, je vais l'avoir. Je crois que j'ai eu, il est mort. J'ai eu un écureuil à l'arc là. Ben oui, je l'ai eu. Mais non, arrête de ramasser les têtes des animaux morts. C'est pas possible. Là, j'ai mes 3 petits lapins. Il me faut du bois. Va falloir que j'aille choper du bois. Et ben, on va traverser, hein. Non, je vais pas manger tous les champignons qui traînent. Hein. Je suis pas un adepte des mycoses. Oh, putain, il y avait encore un lapin. C'est pas vrai. Oh. Oh là là. Oh là là. Suis tombé sur un lapin, mais con comme un balai. En moins poilu et plus épais. Si ça, c'est pas la providence. Wouhou! Aventure Park! Il n'y en avait pas où je me suis craché. J'en ai construit un. Ah, malinx, lynx. Allez, c'est parti. Hop, hop. Allez, plus qu'une peau de lapin. Ça, c'est fini. Mes petites peaux qui sèchent. Hey, je suis dans la place. Je suis tellement chaud, j'irai presque chercher une carapace de tortue maintenant. Ouais.
Je peux plus ramasser du bâton. C'est vrai que j'ai un trait d'eau ici, moi. Par contre, du coup, là-bas, il y a la mer. Je peux peut-être trouver une tortue. Pour y niquer sa mère. La sortir de sa carapace, récupérer sa carapace pour m'en faire un gros bol, en fait, en saladier. Voilà. Sa mort ne sera pas vaine. Oui, tu petite merde, t'es quoi toi? Règle de la survie. Dès qu'on découvre une nouvelle espèce, il faut absolument la tuer. Voilà. Comme ça, tu peux l'observer de plus près. Parce que sinon, quand c'est vivant, ça bouge tout le temps et tout. C'est chiant à voir. C'est un écureuil. Un gros écureuil. Le morceau de steak. Nien. Va vite ta vie, petite tête. Nage, flotte, coule. On s'en branle. Ah putain, là-haut. Tu as crevé, oui. Est-ce que je te touche, au moins? Ah, je l'ai touché, je crois. Ouais, t'as raison, reste là-haut, reste là-haut, reste là-haut, bouge pas. Bien, oui, gavage. Oh, je serais tamé comme une merde, c'était magnifique. Deux flèches dans le cul quand même. Hein. Ouais, ça c'est fait. Par contre, j'ai dû en foutre un paquet dans le coin de flèches là. Ouais, apparemment. C'est une cascade ça en fait. Non, attends. Oh le délire! Et psyché! C'est un caillou qui bouge quand t'avances. Elle tripe. Ouais. Encore. J'adore. Hein. Allez. Une tortue. Il y a une tortue qui parle. Non, non, j'aurais dû t'avoir. Ah, ah, une plume. J'ai eu une plume de ton cul. Je te retrouverai, saloperie. Qui est mon caillou de la lune, de la mort? Il est là, il est là. Ouh, ouais. On dirait du slime, une vieille merde. C'est bizarre. Par contre, la dalle se fait sentir grave là. Mais je commence à connaître le coin, je sais ce que je vais faire. Ah putain. J'ai pas envie de passer au-dessus. Je croiserai des indigènes. Ah putain. Dites-moi qu'il n'y a pas de requin. Dites-moi qu'il n'y a pas de requin. Faut que je me bouge. Ah putain, là j'ai fait le con par contre. Si je me fais attaquer, je suis mort. Putain, j'ai bu la tasse, merde. Non, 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 pas deux fois, pas deux fois. C'est désagréable, merde dans le nez. J'ai cru qu'il y avait une entrée de grotte par là. J'ai plus d'endurance. Et je vais me noyer. Faire un peu de surplace, reprendre mon souffle en espérant qu'il n'y a rien qui vienne me bouffer les fesses. Allez, on y retourne. Je suis vraiment pas à l'aise dans l'eau. Oh putain, non. Qui me voit, dites-moi qui s'est barré. Ça va, il se casse, il se casse.
Il m'a pas vu. Par contre, j'ai vu de jolis poissons, moi, là-dessous. Peut-être que je peux le prendre par surprise. Non. Je suis affamé et je vais éviter tout affrontement. Surtout si je peux pas en sortir vainqueur. Ah, putain de merde, c'est dégueulasse. Et autant je trouverais vraiment une entrée de grotte en longeant comme ça. Non, à chaque fois j'ai l'impression qu'il y a une entrée, hein, mais pas du tout. Oui, putain, on est enfin arrivé à ce bateau. Oh putain. Il y a des tortues ici. Ça j'en suis sûr. On a déjà pillé. J'ai déjà pillé toutes les valises. Il reste plus rien là-dedans. Il me faut à manger. Il me faut à manger. Dernière chance, le bateau. J'ai me foutre à l'abri un peu. Me sécher, peut-être même faire une sieste. Et grignoter un bout. Après, paraît qu'on peut vivre 3 jours sans manger. Mais moi je tiens pas. Je suis un gros dalle. Il faut que je mange tous les jours. Une bouteille d'alcool? C'est tout ce qu'il y a, putain. C'est tout ce qu'il y a. Ah! Non! Des encas! Oh! Oh, des snacks! Oh putain! Oh la vache! Oh, du chocolat! Oh ouais! Oh le délire! Oh putain, c'est trop bon! Ouais. Oh putain, si j'avais pas trouvé les barres chocolatées, je t'aurais bouffé de toi là! Ah, saloperie! Ouais. T'es dit? Ça te dit, on va faire un câlin! Allez, viens, t'es dit! Mais non! Oublie ce livre. Suis-moi. Faut que je dorme. J'en peux plus. Sur la gauche, là, regardez, il y a une tortue. Je suis pas fou. Il y a des nageoires qui bougent et tout. Je vais aller la défoncer. Coucou. Ça va? Tu veux jouer avec moi? C'est un super jeu, tu vas voir. Il s'appelle Kikou. Ah. Ah. Ouais, une fois suffit, mais je préfère être sûr quand même. Ah. Au top. Oh, il y en a une deuxième qui arrive. Je vais pouvoir prendre sa viande. Impossible de porter plus de viande. Oh shit. Bon, maintenant il va falloir que je rentre chez moi. Et ça me... Ça m'aide pas beaucoup, en fait. Donc, ok, le cratère. Donc, je dois être la petite épingle en bas, moi. Et, ok. J'aurais pu indiquer mon camp, quand même. Ça aurait pas été con. Alors, tout ça, c'est de la... Non, c'est pas de la flotte, c'est de la terre. Oh, je sais pas, tiens. Oh, puis merde, on va y aller au pif. On va longer la côte. Par là-bas. Ah oui, ça sert à rien. Merde. Oh, saloperie. Oh, oh putain. J'en cerclé en fait. J'ai pas d'armure, j'ai pas de camouflage, j'ai rien. Et j'ai cru voir qu'ils étaient 3 ou 4. Putain! C'est à côté de l'avion, et il y a plein de valises et j'ai besoin de fouiller tout ça. Putain. Ils sont partis, il me semble. Il reste des valises, il reste des valises.
faut que je récupère le max. De l'adhésif, oui. On trouve des choses très intéressantes là. Ah, je peux pas remonter. Si. Putain, des médicaments. À manger. Ah, si, ça c'est bon. De l'alcool. Oui, j'ai trouvé de l'alcool. Alléluia, putain, ouais. Oh, c'est bon. C'est bon, c'est bon. C'est un gavage. Je suis à fond d'alcool, de médicaments, ouais. Je vais enfin pouvoir me suicider. De faire foutre, Kevin. Non, faut que je... Lumière, s'il te plaît. C'est magique, j'avais installé un petit feu là-dessous. Pas l'air d'y avoir d'ennemis, tout ce que je vois c'est une biche. Putain. Faut que je continue par là. Attendez. Ah putain, il en faut deux vraiment de flèches, hein. Chasser de nuit, c'est quelque chose. Comment tu veux y voir? Ne serait-ce que l'ombre d'un... Oh putain. Faut que je me casse. Faut que je me cache. Faut pas que je me casse, faut que je me cache. Ils ont vu le feu. Ils l'ont peut-être senti même. Ils sont plus malins que ce que je pensais, ces gros cons. Putain, c'est qu'il y a du monde là-dessous. Cet enfoiré, jette des balles de tennis enflammées. Barrez-vous de là, va. C'est bon, il se casse. Je vais en profiter pour faire la même. Allez. Putain, j'arrive sur un camp en pleine nuit. Je suis pas taré, moi. Bah oui, bien sûr, va ronger ma lance, toi. Je t'ai loupé. Et en plus, il se fout de ma gueule. Oh, des dynamites. Mais c'est quoi cette journée de ouf où je tue des monstres, où je ne suis pas en galère, où je réussis tout ce que j'entreprends. Enfin, cette journée et cette nuit, oui. Il y a un truc qui pue, là. Il va me... tomber un truc sur la gueule. Non, je m'en fous de ça. Putain. Je disais que ça puait du cul. Ah, je l'ai dit. Ta gueule. Il est là, cet enfoiré, il est là. Tu te rends compte que j'ai failli avoir une crise cardiaque avec tes conneries, toi? Voilà, ah, gueule, j'en ai rien à foutre. Voilà, ça fait du bien, ça fait du bien. Oh, oui, ça fait beaucoup bien, même. Oh putain, ça détend. Oh non, pas deux. Les dynamites, non, prends les dynamites, toi, tu... Espèce de grand ouf, ne lâche pas les dynamites. C'est où? Ça me court autour, putain, je déteste ça. Putain, il est là, le bâtard.
Ma baraque, elle est là-bas. Je fais quoi? Je tente un sprint, moi? Sans, je pourrais plus rien récupérer, là, je crois. Je suis trop en flip. Je suis trop en flip. Ils vont m'arriver dessus en douzaine. Cavale, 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 mon gros. Attendez, je la connais, cette baraque. Il me suit, l'enfoiré. Il me suit. Il est juste derrière moi. Et là, il est là. Voilà. J'ai mis la peinture, j'ai mis la peinture. Ils aiment pas ça. Ça doit leur faire penser à quelqu'un qui leur a mis à l'envers, quelque chose de sévère, et puis qu'ils n'arrivent pas à dominer. Après, des fois, il y en a qui attaquent quand même. Faut se méfier, faut se méfier. Je me rapproche de mon petit chez-moi, là. J'y suis même. Faut que je prenne la tyrolienne. Comme ça, j'irai pas dans l'eau. Ça m'enlèvera pas la peinture. Ça, c'est bon, putain. Oh la vache. Oh la vache, oh la vache. Allez. Ah la pourrie, la viande, quoi. J'ai gardé trop longtemps dans mes poches. Va falloir que ça sèche un moment, ça, pour pouvoir être bouffable. Une tête? Je ne veux pas de la tête. Pourquoi j'ai ramassé une tête? Mais merde! Oui, ça va pouvoir récupérer de l'eau. Oui. Il manque plus qu'une peau de lapin, n'empêche, hein. Bon, là, il manque plus qu'une peau de lapin. Tu vas pas me dire que j'ai pas une peau de lapin sur tout ça? Ça, c'est peau d'écureuil, c'est ça? Ouais, c'est ça, c'est de la peau d'écureuil. Ah merde, il pleut, ça m'a enlevé ma peinture. Ah, fais chier, je voulais pas me laver, merde. Non, pas que je veuille sentir le fennec, c'est pas pour ça que je veux pas me laver, mais cette peinture rouge, là, ça me donne l'impression d'être invulnérable comme un putain d'Avenger. Quand j'ai cette couleur ragnagna, y a pas les trois quarts, c'est qu'on compte cul nu qu'ose m'attaquer. Mais tant pis, je vais faire sans. On va voir le positif. J'ai récupéré pas mal de matériel près de l'avion, une carapace de tortue pour mon camp. J'ai des peaux, j'ai de la viande. Demain, je me fais une grotte. Ah!